wallet deh. I'm gonna put my Cash App up, $29, 29 pound. Please, all of you people, I'm begging 1 pound each. I'm gonna put my Cash App up. So I never put up Cash App before. It's Sexy Dawn 52. And you can go and look for it. All di dem get 20p wi come up. Mi want mi money. Yes, unu please, I'm asking all the people who are begging the donation to pay Tanya Lloyd bill. Tanya, you ugly nuh bloodclaat. And yuh talk bout is a bloodclaat. Why? You ugly nuh pussyclaat. Suki, rich girl Suki weh inna Tanya blood and her DNA. You can't bloodclaat pay 29 cent a pound and some cent fi Tanya. Unu ugly nuh bloodclaat. Unu fi go a shut eye country go live. Unu move, unu ugly bloodclaat. Sit down inna bed, inna couch, bloodclaat every day. From people bloodclaat name from IG, unu gweh. Ugly bloodclaat, Suki and Tanya. Dirty Storm, your money nuh value. Because yuh seh, remember, Marie, remember when Storm send her 50 pound, 50 Canadian, and she want it fi double, and she tell Storm seh di money nuh come. Hear Storm, she's so fucking thief. I know she get the money and she's lying about she don't get it. I'm not gonna send it again. McDonald's bloodclaat, pussy bloodclaat, Storm. Storm, yuh hungry, eat chicken nugget, chicken nugget, chicken nugget, french fry. Help yuh bloodclaat friend, 'cause bad to bad mi can give her $60 right bloodclaat now to make that 29 pound. Mi want mi money. Yeah. Put in back. Put in mi money. Memba seh mi sorry fi unu and mi nuh try scheme. Mi ask di likkle girl seh fi pay her fee, and if she can't pay her fee, she fi give mi back. She can't pay her fee and she nuh waan give mi back. So mi seh, alright then, mi a go try a thing. Mi a go see if dem wi sign it over to yuh. Mi get di details, mi get password, mi get everything and give likkle girl. When mi fi get di likkle girl now fi find out if she do it, she nah answer her phone. Mi a seh, wait. Dem nuh have it, dem waan buy bread. Then mi and mi daughter call mi. Seh dem seh, oh, mi deh pon di likkle girl phone a haunt di likkle girl. Mi seh, then mi a help dem out and mi a haunt dem. How mi fi a haunt yuh when mi a help yuh out? Mi deh yah now a wait seh she must change it over and a hype. Mek she nah talk or she nah answer her phone. Only fi see di money come outta mi account dis morning. Hey, unu bright. Yuh better grown up here dem go thief two sheet and go sell, yuh hear? 'Cause mi want mi money. So she can't thief panty, panty cheap, and it nuh easy fi wrap up. No, and dem belly button big, yuh can push di two sheet under deh. Waan go thief two sheet. Mi want mi money, yuh too bright. And deh pon mi name whole day a cuss mi. And mi haffi a pay bill fi unu. Unu must be mad. Unu nuh have no name. Tanya, yuh nuh have no credit. Yuh nuh have no account. Yuh nuh have no work. Yuh nuh have no job. Yuh nuh work nowhere. Yuh nuh pay no tax. And every minute yuh a bawl, "Boo, mi a go kill miself." Gwaan go do di do, man. Yeah. Gwaan get it over with. 'Cause yuh nuh work no sense. Yuh nah mek money, yuh nuh work, yuh nuh mek no sense. No sense yuh nuh mek, shut a back gyal. Pay fi yuh laptop. Unu coulda true, it's true, Gaza. And then yuh a go talk bout, oh, mi a haunt yuh, yuh sick pickney. Yuh never know seh she sick when yuh mek Suki mek yuh put her out, mek she haffi walk from Catford to London Bridge and buss up her foot bottom and faint weh. Yuh never know seh she sick, but yuh know seh she sick when time mi a try fi help unu. Yuh see how yuh stay? Oh, mad. So, Murray, let me ask you a question now, yeah. So how yuh a go expect fi get di computer pay for? Dem haffi try buy bread, dem have butter, but di bread is gone. Dem nah no butter. She have one pack a biscuit weh Oh, di butter gone because She have one pack a biscuit weh she bring go a di bedside and she dip up di biscuit inna di butter and nyam it. That's why her foot dem big so. No, clot. A butter mek it. Mi haffi stop eat butter 'cause mi nuh want mi foot dem get big so, bloodclaat. And every day yuh deh pon mi a cuss mi bout Billy Goat. Goat mouth. Hey, a what did that gyal deh? She know how much sweet. Yuh can't curry goat food, mek yuh nuh know. Yuh know di benefit when yuh, Murray, yuh know di benefit when yuh DWP? Yeah. And if she deh pon American pension. Yuh must be mad. Oh, she She can't deh pon dat JR Gaza. And when mi stop work, mi get dat. No, she deh pon, what yuh call it? What yuh call it, man? Mi never know benefit dem, yuh know, 'cause mi nuh do benefit, yuh know. What name? Universal credit, when dem give yuh one lump sum and yuh haffi pay yuh rent and do everything, and if yuh can't do it, yuh Darling, we never seh yuh buy di butter, yuh know. Raline was the bread, you was the butter, and Maria the juice. So the juice is gone, the bread is gone, the butter is gone. So Maria said nothing is left. Chris, that But yuh know, Department of Work and Pension, and dat she deh pon. Christian, Mi nuh think she can get dat one. If mi nuh learn mi lesson no time, mi learn it now. Mi seh, yuh know how much people tell mi seh it's not a good idea weh mi a do? And mi nuh know. Yuh know seh mi go first. Ask Paulette. Mi go first and get di wrong thing. And she seh a nuh dat and mi carry it back. And go get di next one. Yuh know weh mi did fi do when mi get di wrong one first? Dat was a sign God a show mi. Give it back and don't get none. Boy, what, mi feel a way though, because over England, which part we live, we nuh work $30 an hour, not like mi. We get mi $30 an hour. Yuh understand? 'Cause over here money smaller than food one. Even at di bloodclaat project, yeah? More than live pon bloodclaat benefit. And right now, mi living at di bloodclaat. And if mi coulda stay home like bloodclaat Tanya, and get di government bloodclaat money, mi wouldn't bloodclaat work. Yuh lazy inna bloodclaat, but mi da afraid fi siddung inna di bed and just a eat so, and den gain pay bloodclaat weight and be 600 bloodclaat pound, and mek dem haffi pull mi out. Dem haffi go use crane draw mi out when mi forgot bloodclaat doctor. And a right now, yuh a come talk bout, oh, mi a get benefit and live wid man. A gonna leave dat one deh till di interview wid Baga Baga TV. 'Cause dat one deh have a long explanation and mi haffi go explain it out. 'Cause Tanya, So yuh can't give mi di interview? No, yuh nuh gonna get interview tonight. Mi Candy and Diary dem a write down di question dem. Oh, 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 oh. 'Cause mi have, anytime yuh see mi come back and do dat interview deh and tell di people dem every lie weh she, 'cause mi friend dem a send things pon him YouTube come gi mi, yuh know. Some things weh she a talk bout mi, yuh know. So mi just a, mi a get di whole a dem weh she a tell di lie dem. All weh she a seh bout my man and fi her man and friend and sitten. Mi a put everything inna order, 'cause mi a come out come explain everything. Because hear wah, no gyal nah Send di request, send di request. No gyal nah laugh up my name. Send di request. Out a order. What's up, Maria? What did you say? Maria, Jamaica. Remember mi see yuh wid my nice clean. A who dis, a who dis friend nice clean, nice? Yuh know, yeah, di person dem see mi wid a nice clean friend, Tanya. No, mi feel seh dat person a tek a piss. Dem nuh serious. A wah dem seh? Dem seh a dat fi reach, because remember dem see mi wid a nice clean friend. Oh, God. Hi, hi, hello. A trouble. You can always inbox me. Mi nah seh nothing. All right, send me di request, gyal. Berry. Good body Berry. I want it for di same Berry. Send me di request. Oh, yuh know seh mi know a who? I think mi know a who. Yeah, a who? I piss she a get down. So mi tell her when we come off our live, when we a chat, so mi tell yuh a who. Send di request. 'Cause people really did see mi and tell mi fi true. All her bredda tell mi seh she a obeah worker. Well, if she's a obeah worker, I know SN Granny fi call up to bloodclaat, so she have pussy at di back. Bare pussy at di back. Mi know a who yuh. Yuh think mi don't know? Mi know exactly a who. Mi, a who mi to her, yuh know, introduce mi as her mad friend, yuh know. A weh this? A who dat a tie dem head? Come identify yuhself or whoever hold di face. That person a gonna know. Dem know a dem send di request. Oh, Marcia. Marcia? Big up yuhself, Marcia. Go. Marie, yuh know Marcia? No. But yuh hear Marcia, so she must get. Marcia gone. Maybe she never know she step on there. Mi nuh tell yuh seh Marcia nuh know weh she deh. A same thing happen to mi one time when Jota back a cuss Goose. Mi come off a live and dead wid laugh and nuh know seh mi deh pon live. Don't know nothing bout it. Dem seh she run. Yeah. Marcia tie her head and run. Wait, now listen, Marie. Yeah? So when Tanya, Essence and she did inna di problem, at that time, mi and yuh was talking. Mi and yuh a talk well, so mi never know no number fi yuh. Mi and yuh never know. Memba seh when yuh come from Jamaica, mi and yuh start talk inna April. And all a dem deh something deh happen pon February di 14th, exactly 2 o'clock di day she call mi wid di mix up. She come pon live other day, come bawl it and cry, want to see mi mek yuh nuh talk. Yuh nuh do nothing to mi and her. Cause di day when time she a come wid di mix up and a tell di lie dem pon mi, mi bawl di living eye water and Dawn, yuh did deh pon di phone and yuh never seh a word, yuh tek time and go weh. Mi deh pon di phone wid she and Suki. Yeah. Every time and go weh. Cause mi a seh bloodclaat if a Tanya friend and she a do her so. And a tell dem di lie dem pon her friend. Mi run go call Essence. And mi seh, Essence, Marie over there a cry inna di chat. At that time, mi nuh have no number fi yuh, yuh nuh have no number fi mi. Mi seh when di gyal lick mi wid di lie dem so, like, mi seh gyal give mi lick dem like a some big stone. She have a lick mi, yuh know, man. Mi seh mi bawl. Mi seh, Jesus Christ, somebody can wicked so. Mi seh gyal line mi up. Dawn, mi nuh waan memba dat day deh. I got yuh fi understand. Dat day deh this, and yuh go a Jamaica after dat and call mi and borrow money from mi and think seh mi don't lend yuh my money after weh yuh do mi. Tanya, wi friendship mash up and done from Valentine. But yuh seh yuh slow, Maria. Seh yuh slow. A wah dat? A wah dat, Marie, man, yuh deh pon live, yuh nuh know, yuh know. Eh? Oh, mi think a yuh pum pum yuh show pon di live. Maria. Mi? A joke mi a mek, mi friend. Eh? A joke mi a mek, mi friend Marie Fabulous. Mi friend Marie Fabulous. No, sir, mi nah do dat, sir. Walking through, big up yuhself. A some white something inna mi hand weh mi da use, weh mi da rub up. Yeah. Wait, yuh know, Marie, yuh want come put on a piece of bawling Saturday when yuh deh a work. She a pay mix up mi mek between yuh and her. Lie like show, Dawn don't pay her no mind. She better put in mi money. Lie she a tell. She send all one gyal from Peckham name Shotty Mark fi come comment underneath mi man picture bout mi man weh a tek mi fi convenient. Gyal, yuh bright. Mi hear seh Shotty Mark walk and shoot down di whole a Britain. Yuh bright. No, no. She shoot down Great Britain. A wah unu tek gyal fah? Mi a big woman fi unu. And mi can hold down a man properly. Unu cyaan hold nobody. All unu do a walk and shot. Come pon mi page a tek liberty. Bright. Wid yuh teeth dem. Shotty Mark walk wid M16 inna man fi shoot yuh. Man fi shoot yuh wid it. Yuh better put in my money, yuh hear? Yeah, worthless gyal, mi tell yuh weh fi do already fi pay mi, yuh know. Go over B&M. See like yuh go over deh go get one sheet fi spread di bed when yuh want pon it dirty. Go over deh and go get two sheet. Queen seh, tek and sell dem fi 15 pound a one, go put in mi money. What a shame. Oh, dem seh security come 11 o'clock. Go over deh 10. She can go from 9:30. Yeah. Too bright. A cuss mi. Whole day a cuss mi. Yuh waan fi tell mi seh yuh nuh come inna yuh mind seh, bloodclaat, mi did a call her name and mi nuh pay fi yuh laptop. Eh? Yuh rude. A so dem bright. A so workless people bright. A so when dem workless dem bright. And mi nuh have no contact fi yuh. And mi nah call nobody and tell dem nothing fi tell yuh. Anytime yuh nuh pay, oh, yuh nuh pay mi money. By tomorrow or the next 2 day, mi have to put her down to President Live again and ask fi money. Only so mi can ask fi it. 'Cause mi nuh waan yuh seh, mi nuh waan yuh go seh mi a call down yuh sick pickney. 'Cause anything happen to yuh sick pickney, mi nuh waan yuh seh a mi, 'cause mi nuh know why mi a go call yuh sick pickney when a nuh use to mi nor yuh. And mi have my two healthy daughter dem weh God bless mi with. Thank yuh, Jesus, no generation curse nuh deh pon dem. And my two good daughter dem weh mi can call and chat to. And mi I know what she do to me too. Grand pickney. And mi a go call yuh daughter. And when Sukini tell yuh, when Sukini tell yuh seh fi throw her out, and yuh did throw her out the night and mek she walk from when leave Catford to London Bridge, yuh never know seh she sick that night deh, yuh wicked. Hey, that's why yuh a suffer so. Wicked workers you are, tell you. Tanya, stop leaving me alone and keep right now, yeah, Tanya. Anytime yuh see mi go over Baga Baga TV. Anytime yuh see mi go over Baga Baga TV and go fix dem argument yah weh she have and a talk bout mi straight. A gone, mi gone lef yuh a Jesus feet. Right, so. Who nuh thief? Who nuh thief? A puss daughter and go drink can't walk, mek yuh nuh tek yuh up full time. She can't walk and nobody nah carry her. A true him can't walk. Yuh nuh know the half a that deh serpent deh. But she don't thief. A bare lie she deh pon the internet a live. Bare lie. The last credit weh she get weh day yah, she get one from August. And true she see Love Sanders pickney dem trampoline. She run go buy trampoline and max out the 1,200 pound weh August give her and can't pay back. So she a run down Love Sanders. Bare lie, a bare lie she live. Bare lie. But Love Sanders work. Oh. She work and buy her pair of children. No matter weh Love Sanders do, she works. Yeah. Mi nuh want no more friend weh nuh work. So any gyal weh think seh dem can see mi and seh, "Hi, Marie, hello, Marie," and yuh nuh work, don't call to mi. Mi nuh want nobody call to mi weh nuh work and do nothing. Yuh haffi have man. Yeah. Yuh fi have ambition. Yeah. And yuh foot nuh fi big like a elephant. And yuh nuh fi show no form a, weh mi a call it now? Mi nuh want call it name 'cause mi nuh want dem block the live. Mi nuh want seh nothing weh mi nuh fi seh. Mi a go leave that part deh. Yuh know weh mi mean, Dan. Yeah. Only Listerine yuh fi use gaggle yuh throat. And if yuh man gaggle yuh throat, mek sure seh a your man. Yeah. Mi nuh have a problem with the girl dem weh live in and deh with dem man and dem a gaggle dem throat. But don't walk and gaggle yuh throat. 2 weeks inna a different country and yuh gaggle yuh throat, no. Yeah, yuh gaggle yuh throat too quick. Yuh don't make sense. And guess what happened? Alright, alright, Anne Marie, alright, Marie. From tonight, the 20th, or the 20th, mi is a friend. Mi a slim build, nice braid hair, black, not working. Have two, have four kids. The interview, you're not working. So you can't come to the interview, Toughy. You're not working. Remember, she said work first. Listen up, mi not working. Mi not working. Mi have two kids. Mi black, slim build, and everything. I need help. No, No, hey, mi fraid fi help yuh now, yuh know. Right yah now, yuh know weh mi a do, Tuffy? A my grandpickney dem mi ting deh right now. Deh deh seh, deh deh seh it deh. Alright, now mi grandpickney dem mi ting deh now. But hear wah, mi nah, mi wouldn't seh mi a look no friend, yuh know, but mi and yuh a bredren. Yuh understand? 'Cause yuh live a Jamaica and mi live a England. And mi never did know yuh before mi come a England. So mi nuh see how mi and yuh woulda be no friend, yuh know, but we coulda be bredren. Yeah, and then again, Barry, yuh come from Spain Town and she come from Spoilers. Same ting. So yuh nah go get fi see her when yuh fly down. Mi will buck her up, man. Mi go a town. Oh. Tanya, yuh don't make sense. All a the likkle $30 deh, 29 pound. Bloodclaat. Suki, yuh shouldn't even make Maria. Lisa seh, Young Gaza Lisa London seh, adopt Tuffy. I don't like that, Tuffy. Tuffy, yuh sound more genuine than the beast. Yuh know seh a long time she a chat mi. No, how yuh mean a long time she a chat yuh? She supposed to chat yuh because yuh independent more than her. The gyal come all a mi, the gyal come all a mi party a chat mi. Tuffy. Yeah. Yuh know why she chat Marie? Marie slim. Marie can run. She cyaan run. And mi older than her, and mi, yeah, and mi physically fit. She chat mi too, yuh know, Tuffy. And the reason why she chat mi, a true mi a 53 and mi can walk better than her. Yuh know she chat mi seh, she seh mi wear bare clothes from China. And she forgot seh when mi a put on the tights pon her, the tights start speak strong language pon her. Come Dan, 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 mi tell yuh from weh day, yuh know seh yuh haffi real. Yuh haffi be a real person fi wear fake, yuh know. Fake nuh fit fake, yuh know. It couldn't fit her. No, because, no, listen up, listen up, Dan a big woman. And Dan about 60, or no, in her late 53, Tuffy. No, yuh nuh understand weh mi a seh. If even Dan a 60, put it at that, Dan look better than Tanya, better, better, far away better than Tanya. Tanya nuh inna nobody league yah so. Erica fi go back a, she and, yuh see, when dem a cuss and dem cyaan win, dem bring in people pickney, how dem a go hold yuh, how dem a go kill. And deh deh so di fi dem ting deh. Oh, yuh fi buy a man a gun and yuh mother a beg, seh she want this, she want that. Oh, yuh dare do that? And a one gun, yuh know, Tuffy, a two gun. She lucky she coulda buy 99. She and her man cyaan kill mi. Mi mek sure, mi mek easy fi spot people more than how dem fi spot mi. Nobody cyaan come up, nobody cyaan come a Spanish Town fi mek a my ting turn up inna Spanish Town. No, a deh, a bare head dem tek off over deh so. Nobody cyaan come a Spanish Town fi mi. All if mi a 50 or mi a 60 or mi a 70, Tanya cyaan look like bloodclaat. Well secure inna space. Well beautiful more than Tanya. Tanya body coming like junkyard. She's a junkyard girl. All mi a tell her, yuh know, unu mek sure by tomorrow my money inna my account back, yuh know. Somebody just send mi a message, seh she press her live and seh she not giving you no money again. Eh? And yuh come for live. Yeah, somebody just send mi the message. Alright. Okay. Ah, Marie, how much money she fi give yuh? 29 pound and 20. No, the girl a ask inna the inbox seh how much in all, 'cause she nah pay nothing. She nah pay mi nothing. She a talk. She a talk because hear wah, dem nuh have no credit. Dem cyaan tek out a laptop and dem cyaan buy one. Mi have mi rights. Two rass gun, my God, fi real. Two gun she buy, two gun she bloodclaat buy. Oh, she pretty nice, but she not, that's why her mother jump up and come. Like. Yuh never hear her mother to mi. Dan, yuh cyaan come right yah so come war mi. This a corner yah well lock up. Beverly, the gun inna yuh bloodclaat house. Mind it turn back way and kill yuh. So now wah day, so now wah day that woman deh text yuh inna yuh inbox, Dan, and a beg yuh? She beg di whole a wi medication and Christmas oxtail. Lord God, look at that. Di woman seh a corner well lock off, mi cyaan come there. A school money brought di gun dem. No, Tanya college money buy di gun dem. Bad to bad. Suki a buy a man fi herself. She nah buy a gun. 'Cause Tanya seh di fat one, what is Marcus cousin, like Suki. Mi a go show him picture. Mi a send him picture go give pussy. No, this a get out a hand. Mi never waan talk it, yuh know. Mi never waan talk it, but I tell her seh every time she call mi name, mi a go bawl out piece a di secret. Suki, Tanya seh di bwoy weh deh pon di picture wid Marcus, a him yuh like. Jesus. Jesus! Yeah, she seh yuh like him. Dawn. Eh? Fi tell yuh di truth, dem nuh serve no purpose. Who, di boys? Dem a trash. Dem a trash. Yuh know, dem a boot bottom. She really name Red Boot 'cause she a boot bottom. Her brother name Red Boot, so it fit her. No, listen now. She's a boot bottom. Yuh know when yuh a play basketball and yuh done play basketball and under yuh shoes rub out, under yuh boot bottom rub out and dem throw it over di bag a wire, that is Tanya. Listen, she said, mi never waan talk it 'cause bad to bad, yuh know, mi is not that kind of a person. But let mi tell yuh. Lord God, look at that. Di woman seh a corner well lock off, mi cyaan come there. A school money brought di gun dem. No, Tanya college money buy di gun dem. Bad to bad. Suki a buy a man fi herself. She nah buy a gun 'cause Tanya seh di fat one, what is Marcus cousin, like Suki. Mi a go show him picture. Mi a send him picture go give pussy. No, this a get out a hand. Mi never waan talk it, yuh know. Mi never waan talk it, but I tell her seh every time she call mi name, mi a go bawl out piece a di secret. Suki, Tanya seh di bwoy weh deh pon di picture wid Marcus, a him yuh like. Jesus. Jesus! Yeah, she seh yuh like him. Dawn. Eh? Fi tell yuh di truth, dem nuh serve no purpose. Who, di boys? Dem a trash. Dem a trash. Yuh know, dem a boot bottom. She really name Red Boot 'cause she a boot bottom. Her brother name Red Boot, so it fit her. No, listen now. She's a boot bottom. Yuh know when yuh a play basketball and yuh done play basketball and under yuh shoes rub out, under yuh boot bottom rub out and dem throw it over di bag a wire, that is Tanya. Listen, she said, mi never waan talk it 'cause bad to bad, yuh know, mi is not that kind of a person. But let mi tell yuh di truth, yuh see, mi haffi talk now because Tanya allow mi fi, just let mi tell, Tanya, yuh tell mi seh di fat one weh a Marcus best friend like Suki and Suki like him back. Yuh tell mi seh Suki a go help yuh fi mek, do di paperwork fi mek Marcus come up, and Suki a go get divorce and go married to fat bwoy. And weh do unu have Jamaica body so? Nuh hear di people dem a warn unu since 98 when di ranks a warn unu seh stay round deh and leave di man dem down deh. Eh? True Tanya, she go tell di bwoy now seh Suki rich. Yuh nuh know what Tanya expect, seh Suki a go buy two plane ticket fi she and her go down. 'Cause di two a dem a go down to dem man. Suki, Suki, nuh do dat. 'Cause yuh know yuh nuh have luck wid man, 'cause next yuh go start wheeze. Dem lef yuh. Suki, next yuh go start wheeze. Dem lef yuh down deh. Yuh understand, and tek away di whole a yuh money. Beverly haffi go wrap yuh up. 'Cause Beverly a go wrap yuh up, yuh know. But yuh haffi go pay Beverly fi di wrap up deh. Suki, do not follow Tanya and go a Jamaica, but yuh a go bring up man from Portmore. Suki, memba seh yuh nuh so whole heap, 'cause we go, Yuh see weh Tanya did a so she a go do Suki. No, she seh Suki inna her blood, so Suki is her family. But she try fi tell seh is Marcus best friend and Suki deh. So she and Suki never ever go mash up. Send invite we, and we going. Puss going, 'cause mi tell dem seh Puss haffi come. 'Cause dem seh dem like how mi can nice up di place, and mi seh mi and Puss will nice up di weather. We a go dance fi unu, we a go everything, and dem seh, all right then, Puss can come. Suki, we a tell yuh, we a go deh a Montego Bay Hotel, 'cause we nuh sleep a people yard, bad to bad. Maria rent her own hotel, bad to bad. Suki, unu can't catch up on di resort. I know which part dem a married, Suki. Which part dem a married, unu can't catch her again. Dem a go married pon di resort. Dawn, see a new slang, yeah? Beat dem with success and burn dem with a smile, Marie. No, mi love my beat dem, Marie. My new slang name, battered. You battered. You know, Marie? Eh? Anytime yuh a nobody inna no seh yuh beat dem with a smile and burn dem with success. She get that from Siobhan, she get that from people. Right now, our battered. She seh she nah give no money, Marie. Leave her alone. Mek she come a Jamaica. Leave her alone. Mek she come a Jamaica and mek di man lick out bad mind out her bloodclaat. And nuh want her. Hey, Tuffy. Tuffy. Don't listen to dat argument deh. She nah give mi no money. Don't listen to dat one deh, because mi same one a go come back go tell unu what di result. But listen up, my granny ever tell mi seh, don't tie man shoes lace, 'cause him use it and kick yuh down. Don't buy no man no gun, 'cause him use it and shoot yuh. And dat same gun deh go kill di two a dem and dem put dem inna garbage bag. Yuh see how dem can't find Donaldson Lee, and so dem can't go find Suki and Tanya. Wait. Dem a go, yuh see like how she big? About 20 garbage bag a fi go hold fi her body. Ah, yeah, so nice. I will come back and tell yuh how di laptop deh go, 'cause she jungle that. This is England. This is not backdoor. This is not Jamaica round di backdoor. This is England, love. A same all Tanya, she think mi a Mascot gyal. But mi fi come meet her out here, so she a give mi her money. Mi fi just done with it, she sorry. Tanya, how it go? Tell dem now, tell dem. How it go? And